Tere hommikut kõigile. Aitäh kõigile, kes on siia kohale tulnud meid kuulama. Ja loodan, et õpite palju uut nii Kostpocketi kohta kui ka Simplebooksi kohta. Nii. Kõigepealt siis väikene tutvustus. Joonas siis minu nimi. Olen Kostpocketist. Olen üks Kostpocketi asutajatest. Alustasime 2016 aastal. Alguses tegelesin põhiliselt müügiga. Siis olin hästi pikalt kliendi toe peal ja tänaseks päevaks teen veel kliendi tuge mõnele suuremale kliendile, kes on nagu olnud pikemalt meiega. Ja mida ma veel teen, ma saan ka päris palju tagasisidet, et kliendid helistavad või e-mailiga kirjutatakse erinevad tagasisidet, et mis võiks parem olla. Ma püüan selle tagasiside vastu võtta ja teha seda arendajatele nagu söödavaks või arendajatele nagu arusaadavaks, sest tavaliselt raamatupidajad ja arendajad ei räägi sama keelt, ütleme siis nii, et neil on vahel päris raske üksteisest aru saada. Ja siis, jah, nii palju siis minust. Ja enne kui ma Maritile veel sõna üle annan, tahan ka öelda veel seda, et Marit siis pakub raamatupidamisteenust ja ta enne seda webinari ütles mulle, et tal on veel mõned kohad vabad. Et kui siin on keegi, kes on mõelnud, et otsiks uut raamatupidajat või üldse oleks vaja raamatupidajat või võibolla on keegi, kes on ise teinud endale raamatupidamist, aga nüüd mõtleb, et noh, asi juba läheb päris suureks, et tahaks päris nagu raamatupidajat, siis soovitan Maritiga ühendust võtta, et tal on veel mõni vaba koht. Nii, Marit, aga tutvust ennast. Aitäh, Joonas, tere! Mina olen Marit Meierau, esindan oma ettevõtet Randemar OÜ ja nagu Joonas ütles, pakun raamatupidamisteenust. Olen õppinud ja töötanud raamatupidajana, aga nüüd viimasel aastal olen siis ettevõtlusega tegelema hakkanud, et pakungi raamatupidamisteenust väikestele ettevõtetele. Ja annan sõna edasi. Tere ka minu poolt. Mina olen Silva Saaliste ja töötan siis Simple Bookstore korras. Siin olen nüüdseks olnud 4 aastat ja nii-öelda ameti nimetus mul siin on, et pearaamatupidaja. Aga tegelikult noh, see hõlmab ka kõike seda, et klientidega suhtlemist ja samamoodi ka arendajatega suhtlemist. Et mingis mõttes ma olen nagu Joonase moodi, et ka sikkune ühenduslüli, et ma jälle nagu raamatupidajate vaatenurgast aitan nagu arendajatele selgitada, et kõlge, meil oleks hirmsasti vaja mingid asju. Ja ütlesin siis ka koolitused ja webinarid, et käin ka koolides programmi tutvustamas. Nii, aga annan jälle sõna Joonasele tagasi. Silva, sina oled siis ka und kriim silm nagu minagi, et 100 ametit. Jah. Nii. Ja natukene ka üldist päevakava, et kuidas me selle üles oleme ehitanud, et kõigepealt näitan mina mõned slaidid Kostpocketi kohta, siis näitab Silva mõned slaidid Simplebooksi kohta, siis anname Maritile sõna edasi, tema räägib oma kogemusest nende mõlema tarkvaraga, et Kostpocket ja Simplebooks, kuidas nad koos töötavad ja siis me teeme Silvaga koos ka näitame teile päris laivis, kuidas kõik asjad nagu töötavad. Alustame siis liides ülesseadmisest ja näitame, kuidas check esitada, e-mailid dokumenti saata, teeme kuluaruanne, lähetusaruande ja ka sõidupäeviku. Ja küsimusi saate ka meilt küsida. Tegelikult isegi võite jooksvalt küsida küsimusi. Me püüame blokkide vahel vastata teie küsimustele ka, et enne kui me anname järgmisele inimese üle, siis püüame vastata küsimustele ka. Ja kui veel on küsimusi lõpus, siis lõpus ka küsimused vastused voor. Nii. Jah, et sinna Q&A alla siis kirjutage need küsimused, on kõige parem. Jah. Nii, ja siis natukene Kostpocketi ajaloost. Nagu ma rääkisin, siis 2016 alustasime. 2016 samal aastal tuli meil välja ka Android app. Aasta hiljem tuli iOS-i app välja. Siis 2018 alustasime arvete digiteerimisega, et kunagi ammu, kui me alustasime, me olime keskendunud ainult tšekkidele, olidki paber tšekkid,
aga hästi palju oli kliente, kes olid, et okei, okay, et tšekid digiteerite teie ära, aga meil oleks vaja arveid ka digiteerida. Me ei tahaks võtta kedagi teist, mõnda teist ettevõtet, kes teeks need arveid, et nii palju neid erinevaid teenuseid on vaja siis osta. Ja siis 2018 alustasime ka arvete digiteerimisega. Tänasel päeval on umbes 60% arved, ehk arvete osakaal tegelikult on juba suurem kui tšekid osakaal. Ja siis 2019 tulid kuluaruanded, nendega kaas ka päevarahad, lähetusaruandel päevarahad. 2021 hakkasime toetama ka e-arvete vastuvõtmist. E-arved tulid ka samamoodi, jälle klientide tungival soovil, siis et kliendid olidki, et okei, okay, et tšekid tegite ära, arved tegite ära, aga nüüd tahaks e-arved ka vastuvõtta, et ei tahaks veel ühte kellegiga nagu mingit uut nagu lepingut teha, või tahaks kõike saada nagu ühest kohast. Et siis ja 2021 võtame ka e-arved vastu. Siis 2021 lisasime ka sõidupäeviku ja nüüd viimane asi, mis sellel aastal välja tuli, on kinnitusring. Ja tema on veel meil natukene betas. Et kui keegi, kes soovib kasutada, siis ma tegelikult on võimalik teil ise see kinnitusring üles seada, aga ta võib olla veel natukene liiga keeruline teil ise seada. Et võite julgelt meie ühendusvõtta, siis me saame aidata, kui keegi soovib kinnitusringi kasutada. Siis klientidest natukene põhiturud, kus me oleme. Need on siis need turud, siis Soome, Eesti, Läti ja Poola on need turud, kus meil on päriselt koha peal inimene olemas. Ehk et kui Soome sellistate meie klienditoel, siis vastatakse Soome keeles, Poolas vastatakse Poola keeles. Ja kui vaadata numbrit, siis on näha, et Eestis oleme nagu kõige suuremad, et Eestis on Eesti nagu koduturg, et veel välismaa turgudel on ruumi kasvada. Ja kogu süsteem on meil võimalik kasutada ka 9 keeles, et on Eesti, Soome, Inglise, Läti, Vene, Poola, Rootsi, Leedu ja Hispaania keel. Et Hispaania keel lisasimegi tegelikult ühe kliendi soovil, kes oli ise nõus ära tõlkima meil kõik asjad, et temal oli vaja. Nii. Siis natukene digiteerimisest. Juunikuus digiteerisime 224 000 kulludokumenti. Pakume siis nii robot digiteerimist kui ka koos inimesega digiteerimist. Siis see koos inimesega digiteerimine on see tavaline digiteerimine või see, mida on turul juba üle 10 aasta on ju pakutud, et saadate dokumendi sisse, siis meie poolne inimene vaatab selle üle, korrigeerib seal midagi, kui on vaja ja siis see dokument saadatakse teile edasi. Aga võibolla see huvitavam pool meil ongi just see robot digiteerimine. Et see töötabki niimoodi, et teete appiga pildi, robot loeb sealt kõik andmed välja ja kui see pildist ütleb, et jah, need on õiged, siis dokument saadetakse kohe edasi raamatumisest tarkvarasse. Ja ma täna demos näitan teile ka seda robot digiteerimist. Ja kui rääkida suurusjärkudest, et siis 224 000 kuludokumenti, ehk siis kui palju sellest on robot, kui palju on koos inimesega, siis lõvi osa on robot digiteerimine. Et koos inimesega digiteerimist on äkki kuskil 30 000, et kuskil sinna kanti. Ülejäänd see 190 000 ongi robot digiteerimine. Ja siis dokumente, siis digiteerime siis nii tšekke arveid, kui kõike, mis teile e-mailil tulnud on. Et ongi, et kui on paper dokument, paper arve või paper tšekk, siis saab sellest meie appiga pilti teha. Kui ta on arvekujul on näiteks PDF, siis meil on igal ettevõttel oma unikaalne e-maili aadress, et kõik, mis tuleb e-mailile, saab edasi saata kindlale aadressile. Ja tegelikult, mida me ka hästi palju näeme, on see, et kui me võtame paber tšekid Eesti turul, siis on näha, et see on pigem langev trend, et võibolla 10% aastast öeldas langust on natuke palju, ma usun, et natuke vähem, aga ta pigem pabertšekkid osakaal langeb. Lätis, Poolas, ma arvan, saab veel 10 aastat sellega äri teha. Aga mis on see huvitavam pool on see, et kõik igasugused interneti ostud, ehk siis ütleme, et ettevõtte juht kasutab või ettevõtte kaarti, ostab internetis midagi. Alustame näiteks kasutab Bolti, Uberit, Amazonist ostab midagi, Facebook, Google, AliExpress, et igasugused sellised interneti ostud, et me näeme, et see trend pigem on nagu kasvav, aina rohkem kasutatakse ettevõtte kaarte
et osta erinevaid sellised digitaalsed teenused. Ja me näeme ka vaeva selle nimel, et kui teile tuleb mingil kujul e-mailile see kuludokument, et te saaksite selle lihtsalt edasi saata meie süsteemi. Et saate seda edasi forwardida ja meie süsteem juba saab aru, kas see manuses või see e-mail ise on see kuludokument. Nii, enda pildis natuke eest ära tõstma, ma ei näe seda graafikut. Siis kui me räägime digiteerimise täpsusest, siis koos inimesega digiteerimise täpsus 99,5%. Võibolla huvitavam osa on see tabel siin, et see näitab siis robot digiteerimise täpsust. Ja kuidas seda lugeda, siis ülevalt alla on erinevad väljad, et ongi pangakonto number, valuuta, arve number, makse tähtpäev, viite number, dokumendi väljastamise kuupäev. VAT rows on siis käibemaksuread, summad käibemaksuread ja supplier on siis tarnia, kogu tarne informatsioon. Ja kui me võtame siis pangakonto numbri, loetakse siit vasakult paremale ja võtame recognition frequency, et siis see näitab, kui tihti robot andis tulemuse. Et kui lisasite 100 dokumenti, kus on pangakonto number olemas, siis 97 korral robot annab väljastab tulemuse, et tema leidis pangakonto numbri. Tema arvab, et tema leidis pangakonto numbri. Siis recognition precision on siis, et kui tihti see oli õige või täpne. Eks siis kui näiteks 100 korral andis robot pangakonto numbri, siis 99 korral oli see õige. Ühel korral ta leidis mingi jamaset. Ja siis cumulative on siis nende kahe korrutis. Eks siis ongi, et kui lisate 100 dokumenti, siis 96 korral on pangakonto number õige, robot leiab selle ja ta on õige. Ja siis siin all on näha keskmine, tumus 90%. Ja võibolla veel üks huvitav väli, mida me nüüd anname välja, mingi 6 kuud tagasi hakkasime andma välja, sest seda küsiti, on, et dokumendid, millel on kõik andmed korrektselt digiteeritud. Ja see on siis 78,6%. Eks see tähendab ka seda, et kui lisate 100 dokumenti meie süsteemi, siis 78 dokumendil on kõik andmed õiged. Et ühtegi, kõik väljad on õigesti välja võtud. Nii. Siis natukene e-arvetest, nagu ma alguses rääkisin, läbi meie on võimalik võtta vastu e-arveid. 1 euro eest on võimalik võtta 100 e-arvet vastu, kuus. Ja võibolla natukene ka, mis üldiselt turul toimub, et tegelikult on praegu võimalik kõikidel ettevõtetel saada toetust. Vist see peaks olema EAS-i toetus, kui meeksi, et Eestis antakse 1 000 000 eurot, jagatakse nagu toetust on laiali kõikidele ettevõtetele, kes aitavad lihtsustada e-arvete vastuvõtmist, e-arvete kasutusele võttu on vist kõige meelda. Ja ka meie taotlesime seda ja see kinnitati ära. Nüüd on meil teatud tööd, mis me peame ära tegema ja pärast seda saame me selle kätte. Et meie saime 20 000 ongi maksimaalne summa, kui me eksimiselt saada võib. Võibolla üks huvitav asi, mida te varsti hakkate nägema, on see, et hästi paljud ettevõtted hakkavad seda toetust saama. Et ma usun, et seda e-arvete reklaame ja kõike selliseid webinaare ja asju hakkab päris palju tulema lähiajal, et te tõenäoliselt näete neid rohkem ja rohkem. Ja siis räägin ka siis mõnest eelisest, et kui me oleme siis küsinud klientidelt, kes on tulnud kostpokete peale üle, et mis oli enne ja mis on nüüd, et mis on nagu muutunud, siis üks asi, mis nad ütlevad, on see, et enne 20. kuupäeva oli enne hästi selline stressirohke. Kõik dokumentid jõudsid viimasel hetkel, aga et nüüd ongi see, et dokumentid pigem jõuavad jooksvalt ja nad saavad juba uue kuu alguses saavad nagu eelmise mõnel kendile deklaratsioonid ära, eelmise kuu deklaratsioonid ära teha juba. Ja mõnel teisele võibolla kirjutad, kuule, vaata otsi, kas sa need 2-3 dokumenti ka üles leiad. Ja siin on siis toodud ka graafik, kus all on päevad, kus on nagu päevad, millal see dokument loodi. Näiteks, millal see check siis välja printiti või millal see PDF arve nagu loodi. Ja mis hetkel ta meie süsteemi saadeti. Ja siis siin on näha, et näiteks esimesel päeval on juba umbes 23% dokumentidest saadetakse meie süsteemi. Eks siis samal päeval, kui see check loodi või PDF arve saadeti, ta juba saadeti meie süsteemi edasi. Ja näiteks 7. päeval on see kuskil 50%.
et päris suur kogus dokumente saadetakse meie süsteemi. Miks see graafik läheb natuke nüüd pikaks, et noh, üle nagu 30 päeva on ju, on see, et meil on ka tegelikult mitte käibmaksu kohuslasi, ettevõtted, kes ei ole käibmaksu kohuslased ja nemad on ju võivad vabalt teha korra aastas seda aruannet ja esitavadki terve eelmise aasta dokumente on ju, tehes aruannet. Siis veel mõned eelised, siis digitaalne arhiiv, et kõik dokumentid hoitakse nii meie juures alles kui Simplebooksis alles. Ja ongi nagu väga hea, et on ju kahe erineva nagu ettevõtte juures on nad alles, et suur tõenäoliselt nendega ei juhtu nagu mitte midagi, et nad on teil ilusti seal alles ja saate need iga hetk kätte. Ja viimaseks olen siia lisanud lihtsalt, et jätame siis selle andmesisestustöö üle nagu robotile, et ärme raiski inimest aega sellise lihtsa töö peale. Nii, ja nüüd ma annaks üle Silva sinule. Nii, aga ma vist saan siit kohe lihtsalt jagada. Proovi, kas sa saad. Ma lõpetan enda ekraani jagamise. Proovi, kas sa saad jagada või ta lubab. Lubas. Nii. Ja ma siis räägin põhjuselt niimoodi Simplebooksist ka, et milles siis asi üldse alguse sai. Me kohe siin võtame teise slaidi ette. See logo, mis te praegu näete, võib tunduda esialgu võõras ja meil tuleb uus logo. Pidev areng. Aasta 2012 oli see, mis nii-öelda selline Simplebooksi ametlik sünnipäev. Et siis jaanuari alguses registreeriti ettevõtte, aga tegelik idee kõik sai alguse juba eelmisel aastal, et siis 2011. Ja kogu trik sai alguse sellest, et ettevõttel nii-öelda Jaanusel ja Reneeri oli endal vaja sellist tarkvara, millega arveid esitada niimoodi kiirelt ja lihtsalt, et ei peaks olema mingi ühe kindla arvuti ori, et võt, ma pean istuma selle arvuti taga ja sealt just tegema seda, kasutama seda programmi. No, noored mehed nõtti on ja veel lisaks kõigele ka selline programmeerimise kogemus lausa haridus olemas Jaanusel, siis hakkati ise tarkvara kirjutama. No, eks esialgu võitis ikka niimoodi kassetamist jaega, esialgu olid ainult arved. Ja loomulikult tuli seda teha ju kõik niimoodi, et see oleks puhtalt veebipõhine. Sellist tarkvara ei olnud tol hetkel Eestis olemas. Et oleks puhtalt veebipõhine kasutatav erinevatest brauseritest. Ja ühtlasi ka turvaline, et keegi ei saaks andmete veel ligi, kes ei peaks sinna saama. Et tol hetkel küll nii-öelda direktor oli olemas, aga see oli ju sükkene suurtele ettevõtetele mõendud asi ja töötas ikkagi ainult ka Internet Explorerist toonus. Ja kui siis juba niimoodi said küünet taha, kõik näpud juba nobedalt töötasid ja midagi hakkas valmis saama, siis hakkasid mõtlema, et miks me seda ainult endale hoiame, et teeme siis juba asja nii heaks, et saaks ka teised ettevõtted seda kasutada. Ja noh, siis juba jõudis ka siis sellene, et registreeriti ametlikult ettevõtte ära. Ja ikkagi sihiks siis see, et võimalikult lihtne oleks asi, et ei peaks olema ilmtingimata raamatupidaja haridust, et suudaks nagu siis seal programmis midagi toimetada. Ja nii on see asi siis kogu aeg edasi läinud ja hetkeks me oleme jõudnud sinnamaani, et meil on siis ka liidestused päris paljude erinevate koostupartneritega, eks ole, et nagu näha, et ka koostpaket on see üks suur ja tähtis osa meil ja ka pangad loomulikult ning samuti enda, et maksuametisse saata käibemaksu aruand niimoodi ühe nupuvajutusega. Ja meie sihtgrupiks ikka endiselt on sellised mikro- ja väikeettevõtted ja väärtused ikka see, et lihtne, automaatne, liiga palju ei pea kasutaja ise mõtlema. Kõik seadistused on juba nii-öelda vaikimis ära tehtud ja saab ka ise juurde erinevaid seadistusi teha, endale meil paremaks sättida, sobivamaks sättida, aga see ei tähenda, et seda ilmtingimata peaks kohe algusest peale tegema hakkama. Ja mis ma siis nüüd veel tahtsin? Noh, kõige parem on ikka pärast näidata programmis sees otse, aga siin on nüüd paar pilti võrdluseks, milline oli päris alguses, näete.
partnerite nimekiri selline, no ka täitsa nagu Exceli tabel, eks ole. Ja noh, siin nüüd praegusel hetkel näeb nagu natukene silmale ilusam välja, eks ole. Ja tegelikult eks ta on natuke juba funksionaalsem. Et kui vanasti sai ettevõtte panna kirja niimoodi, et registrikoodigi ei küsitud, ei olnud kohustuslik väli. Mis omakorda tõi kaasa selle, et tegelikult sa võisid ühte sama klienti või tarni, et omale mitu korda sisestada ja oh, seda segadust pärast. Siis tänapäeval seda nalja nii lihtsalt teha ei saa, et nüüd ikka on natuke suurem kontroll. Lisaks sellele loomulikult äriregistriga otse ühendus, et me võtame andmed otse sealt. Et ei ole vaja käsitsi midagi nii väga nokitseda. Välja arvutati see välismaised ettevõtted, kelle on nüüd me Eesti äriregistrist kätte ei saa. Ja nüüd üks teine pilt veel. See oli nüüd see aeg, kus kontode reegleid või nii-öelda kannete reegleid sai ka niimoodi määrata. Ehk siis see, kes meil programmiga juba tuttavad, on praegu näevad seaded automaatsed kanded all. Nagu sellist vaadeteks ole, et ka samamoodi saab nii-öelda paikimisi kontosid määrata. Aga ja siis alguses oli ta päris selline. Võt, aga mina rohkem ei lobisekski praegu, et jõuame siis nii-öelda päris tegudeni kohe varsti, kohe pärast seda, kui Marit on rääkinud, mida tema on võitnud sellest, et ta ka Kostpoketi ja Simplebooksi on koostööle sündinud. Ole hea, Marit! Nii, aga ka oma ekraani kohe. Nii, kas on näha? Nii ja siis mina räägiksin, kuidas mina olen kasutanud neid kahte programmi ja kuidas on minu kogemus. Et kõigepealt ma räägin sellest, kuidas ma üldse läksime üle paperivabale raamatupidamisele. Et kui varem oli see, et oligi need paperipatakad toodi, tulid minu lauale, pidin hakkama sorteerima, pidin hakkama sisestama, pidin kausta panema, siis kõik see võttis päris palju aega, et ise endale mugavamaks teha. Tahtsin ka automatiseerida neid tegevusi. Ja teine asi, miks mina tahtsin minna paperivabale raamatupidamisele, on kindlasti ka see, et ma tahtsin loodus säästa, kuna kui iga kuu neid arveid välja printida ja ka muid dokumente ja kandeid, siis kulub ikka kuus päris palju paperit. Siis läksin oma klientide juurde selle jutuga. Enne seda ma veel tutvusin nii palju kui võimalik, et tegin oma ettevõtte alt, vaatasin, kuidas need kaks programmi oma vahel toimivad. Et tegin endale kõik võimalikud asjad selgeks, et kui kliendil küsimus tekib, et ma oskaks vastata. Ja küll alguses natukene kliendid kahtlesid, et paperivabale minna, aga kui ma suutsin neile ära seletada, et see kõik info jääb ikkagi alles ja see on kõik olemas, et siis nad ikkagi nõustusid sellega. Ja see järel jäi teha liidestus nende kahe programmi vahel, et Simplebooksi olen juba kasutanud päris kaua, Kostpocketit nüüd aasta. Ja see kõik käis ka väga kiiresti ja mugavalt, et mõne klikiga sai tehtud see. Ja mis minu jaoks plussid on, ongi kindlasti number üks on see, et aeg. Et kui kõik need tegevused, mis ma varem käsitsi tegin, nüüd jäävad tegemata, jääb mulle väga palju aega alles ja ajakulu on kordades väiksem. Et ma saan rohkem keskenduda just raamatupidamistööle, mitte enam nii väga sellele andmesisestamisele, et saan anda mingit muud finantsnõu või mis iganes sellist. Et ja ka lisaks jäid need vead ära, et kui käsid sisestada, siis ikka tekivad käsitööst vead ja siis pärast otsi seda oma kohta või oled kuupäeva. Et aeg on kõige suurem väärtus. Ja väga mugav on neid kahte programmi koos kasutada. Et saates kas siis e-posti pealt või otse pilti tehes tšekist saates selle Kostpocketisse liigub see väga kiiresti Simplebooksi. Et ei pea enam reaalselt mitte kuskil kohal käima, kokku saama pabereid üle andma. Ja ongi see, et kui sa teed selle kulu ära, näiteks kui on tšek, lähed istud autos istutad pildi, saadad ära, unustad selle paberi.
või siis kui tuleb e-posti peale, et saadad lihtsalt edasi ja ongi need programmis olemas. Ja ma arvan ka, et see on väga kompaktne, kuna seal Kostpocketis ei ole ainult arveid võimalik saata, et seal on võimalik ka kuluaruanne teha ja lähetusaruanne ja sõidupäevikud, et ei pea enam eraldi kuskil olema Exceli tabel, et otsi, kus sul see sõidupäeviku põhi on, et kõik on ühes kohas ilusti kätte saada kõigile. Mõned kitsaskohad on, mis on ette tulnud, et mõnikord siiski on mõned andmete erinevused, et vahest on arve summad on tulnud erinevad, kui näiteks on erinevad käibemaksumäärad või siis vahest millegi pärast pole robot lugenud arve numbrit, aga no, kuna robot seda teeb, siis ise ikkagi ju kontrollin kõik need arved lõpuks üle, et kui need väiksed vead välja tulevad, et siis need saan jooksvalt kõik ära parandada. Ja ka see tšekkide saatmine on mõnikord tülikas, kui on väga pikad tšekkid, et mõndadel mu klientidel veel ikkagi on täitsa pikad tšekkid, et siis päris autoroolisse seda saata ei saa, et selle peaks tegema lõikama tükkideks, et ta ilusti pildi peale saaks, aga noh, see ei ole tegelikult probleem, et kui seda õhtul kodus kuskil laua taga teha. Ja ka sellised arved, mis on kahepoolsed, et ka neid on mõnikord natukene tülikas sisestada, et siis peab juba sisse skännima ja saatma. Ja minu klientide seisukohalt, mis nemad mulle ütlesid, et nüüd kui me oleme siis peaaegu aastakese kasutanud, et üks kindel asi, mis on meie mõlema poolt, et tšekid ei tuhmu enam, et ikkagi mõnel ettevõttel neid tšekke veel jagub. Kui suvel oli nii, et mõned tšekid olid autos väikese käes olnud ja need minuni jõudsid, olid need täiesti mustad. Ma ei saanud enam mitte mingeid andmeid sealt välja lugeda, siis pidigi hakkama taga otsima, et kus mis. Et nüüd siis ongi kohe pilt ja unustatud see paber. Ja see on aja ja kütuse kokkuhoid kindlasti kliendile ja ka mulle, et klient ei pea enam mingil kuupäeval kindlasti minu juurde sõitma, et kuna mina ise näiteks ei asu päris Tallinnas ja minu Tallinna klient siis ei pea mitukümmend kilometrit tulema, ma ei tea, peale tööpäeva sõitma, et tuua mulle see paperi patakas. Et see lihtsalt saabki jooksvalt kõik ära saata ja saab just jooksvalt ka teha seda raamatupidamist, et ei ole nii, et ongi kogu see patakas mul korraga laua peal, et saab jooksvalt vaadata, et kas mõni arve on maksmata või et teha ikkagi niimoodi. Ja ka see kliendile on kõik need dokumentid nüüd kätte saadavad, et kui varem oli võibolla nii, et kui mõne arve pärast oli vaja leida mõni kuluarve, et siis helistasid mulle või kirjutasid, et ole hea, otsi mulle see kuupäev see arve välja, siis mina võtsin kausta, otsisin välja, siis nüüd tegelikult saavad nad ise, kas nad võivad seal Kostpocketi appist vaadata, mis neil telefonis on või arvutis, kui kas või hakkavad Simpleboxis, teevad müügiarved, saavad kõrvale kõik need arved lahti võtta, et neil on kõik endal ka see info käes, et siis on ära jäänud see üks lüli sealt vahelt, et lihtsalt ka jällegi aja kokkuid, et keegi ei pea oma aega selle peale raiskama. Et mina arvan, et see on väga mugavaks muutnud ja olen ka sellisele arvamusel, et kõik mugavused, mis on võimalikud kasutada, et oma tööd efektiivsemaks ja paremaks muuta, et peaks neid ära kasutama, et Simplebox ja Kostpocket koos on kindlasti minu elu ja töö kindlasti mugavamaks ja paremaks teinud. Aga aitäh teile! See on minu kokemus. Aitäh, Marit. Ja nüüd on jälle minu kord natukene näidata. Nüüd ma näitan siis seda, kuidas käib Kostpocketi aktiveerimine Simplebooksi poole pealt. Nii, ma võtan jälle. Paaran enda kätte ekraani. Ja nüüd ma olen siin Simplebooksis. Ja selline koht nagu seaded ja liidestused. Et siin vasakus veerus ülevalt neljas ongi Kostpocket. Sinine nukukene aktiveeri, tõksen sinna peale ja näed. Siin on mul nüüd kõik andmed juba eeltäidetud. Nende andmetega, mis on siis nii-öelda selle minu enda profiili peal, on siis minu nimi. Meil jaadaks, millega mind on siia keskkonda lisatud. Ja edasi juba ettevõtte nimi, mis tuleb siis teadet ja ettevõtte profiil alt.
registri poolt käibemaksukohustuslane see number. Kes ei ole käibemaksukohustuslane, see siis selle seda linnukas siin ei ole, eks ole. Ja nüüd siin all automaatne salgastamine. Vaikimise on see sisse lülitatud. See tähendab siis seda, et kui kostpaketis check on pildistatud ja saadetud Simplebooksi, siis salvestatakse see koheselt kas siis ostuarvete nimekirja või kui tegu on aruandega, aruannete nimekirja ära. Nüüd need, kes ei taha, et see asi automaatselt ära salvestuks ja tahavad üle kontrollida eelnevalt, siis need saavad selle siit välja lülitada. Et seda valikut saab ka hiljem muuta, et see ei ole nii-öelda kivisse raiutud, see on ilusti muudetav. Nii ja vanuste importimine, noh, see on ka see, et kas ikka võtab kaasa nii-öelda kõik need vanused sealt või mitte, et see las seal ikka sisse, et lasta olla jah. Ja siis salvestame ära. Ma siin hetkel ei hakka vajutama seda, sest mul on teises keskkonnas see asi juba aktiveeritud. Aga ma tegin ka Simplebooksi abikeskkonda ühe juhendi, kus on seadete nii-öelda juhend ja seal on ka samm-sammult nii-öelda see aktiveerimise protsess läbi käidud, et kes tahab selle nüüd niimoodi detailselt üle vaadata, et siis sealt juhendist saab selle ka nüüd täpselt näha. Nii ja nüüd ma annan siis Joonasele sõna ja Joonas näitab siis, mis nüüd edasi kostpaketis saab. Ja veel siin lehel, mis sa veel jagasid, ma saan aru, et hea tava oleks need mõlemad kaks linnukest, mis seal all on sisse jätta, on ju? No see automaatne salvestamine, see sõltub täpselt nii, kuidas okay. Mina näiteks endal võtan maha sellepärast, et ma ei pildista. Okay. Ja siis mul on hea, kui mul nad on nii-öelda oote nimekirjas, ma tean, mis on uued dokumentid, ma saan üle kontrollida. Okei, okay, selge. Siis, okay, siis ei ole hea tava mõlemad sisse. Nii, ma võtan uuesti ekraani üle. Nii, näete. Et mis siis pärast seda aktiveerimist, mis siis tehakse on, registreeritakse see sama ettevõtte kostpoketis. Sellele ettevõttele lisatakse liidestus Simplebooksiga, kostpoketi Simplebooksi vahel. Ja see e-maili aadress, mida te seal nägite, lisatakse seal ettevõttes administraatoriks. Ja siis te saate ka sellise kirja. Põhimõtteliselt, mis ütleb, et õnnitleme, et liidestus on nagu loodud. Nüüd on võimalik siis hakata kostpoketit kasutama. Siit on võimalik siis laadida alla iOS app, Android app või on ju, kui teete arvutis, siis saate selle veebi appiga seda teha. Ja oletame, et klõpsamegi siis siia veebi appi peale. Siis ta esimese asjana küsib, et mis teie e-maili aadress on. Kasutage siis seda sama e-maili aadressi, mida te kasutate Simplebooksis. Siis te vajutate siit edasi. Siis ta saadab teile e-maili peale linki, et te peate nagu kinnitama, et see on tõesti teie e-maili aadress, et te ei tee naabrimehele seda kontot. Ja siis kinnitate ära ja siis ta tegelikult küsibki eesperekonna nimi ja parool, parooli tegemist. Ja kui see on tehtud, siis saate sisse logida ja oletegi, näete kohe seda sama ettevõtet meie juures. Ja näitan teile välja ka sellist ekraani põhimõtteliselt näete. Et sama ettevõtte on regat meie juures. Mina praegu siis näitan teile seda arvutikeskkonnas. Ta on telefonikeskkonnas täpselt sama. Ainuke erinevus on see, et telefonikeskkonnas, kui lähete tee pilti, siis ta läheb kaamerasse, arvutis ta teeb lihtsalt kausta alati. Nii, aga hakkame siis peale. Näitan teile siis, kõigepealt näitan, kuidas üksikud tšekki lisada, siis näitan, kuidas käib e-maililt ühe arve saatmine. Ja siis pärast seda teeme ühe lähetusaruande ja sõidupäevikuga. Nii, aga kes näeme dokumendi. Nii, ava. Tame. Siin on siis mingisugune autoremondi arve on ju. Kliimapumba vahetus. Nii, ava. Siis ta küsib, kas see kuulub hüvitamisele, et kas te soovite raha tagas saada või ei kuulu hüvitamisele, ehk maksti ettevõtte vahenditest. Olete, et me maksime eraisikuna, me tahame tegelikult raha tagas saada sellest. Siis ta küsib, mis see kulu liik oli. Neid on võimalik vahetada, kui liik on võimalik vahetada.
praegu siin kohal vajutame lihtsalt auto. Siis ta küsib, mis kommentaar oli. Ja äge asja on see, et kommentaarid salvestuvad. Ma kirjutan siia näiteks auto remont. Ma tahan teile näidata seda, et see salvestub ära. Ma saan järgmine kord seda kasutada. Salvesta. Siis ta küsib, kas ma soovin lisada seda aruandesse. Ärme seda praegu aruandesse lisa. Nii. Ja nüüd te näetegi seda lehte, kus robot on selle ära digiteerinud, saanud nii palju infot kätte siit kui võimalik. Ja siin näete ka seda originaal dokumenti ja siin on siis andmed. Sellelt dokumente leiab kõik õigesti. Aga oletame, kui ta ei leiaks kõik õigesti, ütleme niimoodi, et näiteks ta ei saanud valuutat kätte, siis võtame valuuta ära, siis vajutame lihtsalt jätka. Siis nüüd ta järgmisel ekraanil küsib seda, mul on see natukene paasti ees siin praegu. Zoomi asi. Nii, aga jah, siis järgmisel ekraanil ta küsib, et okei, robotilid valuuta ei ole õige, et mis see õige valuuta oli siis. Siis vajutagi lihtsalt siia eur, siis ta digiteeritud ja saadetud. Nii, et ta on selle uuesti tagasi siia alla. Nii, ja ma lisan nüüd ühe dokumendi veel. Lähen natukene kiiremini. Silva tahtis näidata, kuidas Simplebooksi sees kuluaruannet teha, et ma saadan talle kaks dokumenti sinna sisse. Nii, uuesti kulub üldse meile auto. Ja vaadake nüüd, mäletate, eelmine me kirjutasime see autoremont ja nüüd ma saan lihtsalt ühe klõpsuga seda sama kasutada. Ja ta salvestab 5 viimast ära. Miks see on hea on siis, kui ta näiteks soovite mingid projekti või objektide nimesi lisada siia ja need on korduvad. See on hea, on hästi lihtne nagu vajutada, kasutada siit listist neid. Nii, salvesta, ärme jälle, lisa aruandesse. Ja juba näeme ka, et tundub, et kõik leidis, aga dokumendi kuupäeva ei leidnud. Võime korraks ise vaadata, kus siin arvel see dokumendi kuupäev on ja mulle tundub, et see on siin üleval. Vaadake, ta on natuke niimoodi nagu printimisest välja jäänud ja siis ei saanud robot selle kuupäeva leidmisega hakkama. Mulle tundub, et ma pakuks, et see on 12.07.2022. Nii, eks siis lähme jälle jätka ja lisame selle kuupäeva. Siin ma pean jälle sellest ära tõstma korraks. Nii, aha, pean veel seda ära tõstma. Nii, eks siis lähme juuli peale tagasi ja 22. Ei, mitte 22, vaid 12. Aha. 12. Nii, ja siis vajutamegi lihtsalt esita. Nii. Ja niimoodi siis käibki nende dokumenti esitamine. Ja nagu juba ta siin näitab, need on saadetud raamatupidamisse. Ehk ta ongi digiteeritud, ta saadab kohe edasi raamatupidamist tarkvarasse. Nii, ja siis ma näitan teile nüüd järgmist asja. Hästi palju enne rääkisime sellest, et meil on ka e-maili aadress, kuhu saab dokumenti edasi saata. See e-maili aadress on tegelikult ka näha siin. Ta on minu nimi plus ettevõtte nimi @kostpocket.com või kui ma lähen seadetesse, siis ta on siin üleval teine aadress. Ja selle kopeerimiseks lihtsalt teemegi klõpsu, siis ta kopeerib selle. Ja nüüd me saame minna oma e-maili postkasti ja saata sinna edasi mõne dokumendi, mõne arve. Nii, me siis siia. Ma olen järgmine asja ees, tõstan sellega ära. Nii, siin siis on üks Jazzpesula dokument. Mängin lihtsalt forward, edasta. Kleebin selle aadressi siia. Nii. Ja nüüd vajutan saada. Niimoodi. Ja tundub, et saadetud. Nüüd läheb meie süsteemil natukene aega, et nüüd süsteem võtab selle vastu. Pärast vastuvõtmisest läheb robotil ka umbes 1 minut on aega tal digiteerida seda. Nüüd muidugi see oleneb ka sellest, kui palju üldse kõik meie süsteemi praegu kasutavad. Et kui on hästi palju dokumenti juba praegu sisse saadetud, siis on need teised dokumentid meie dokumentist ees. Eks siis läheb natuke kauem aega. Võin korra teda värskendada, vaadata, kas juba nagu on midagi jõudnud,
tundub, et ta on vastu võtnud selle, aga dokument on veel digiteerimisel. Ehk anname talle veel natuke aega, ärme teda nagu kiusa. Nii kaua ma räägin natukene sellest e-mailiga dokumentide sisse saatmisest. Ehk meie süsteemi on siis võimalik saata kuni 100 manust korraga. Et näiteks kui teil on mõni klient, kes on kogunud neid dokumenti kuhugi, näiteks Dropboxi, Google Drive või kuskil arvutisse, siis on tegelikult teil võimalik saata need nagu e-mailiga ka sisse. Niimoodi, et te panete isegi kuni 100 dokumenti ühte e-maili. Ja teine asi, mis on, et dokument ei pea olema PDF. Mina praegu kasutasin enda PDF-faili, aga ta tegelikult ei pea olema PDF. Et ta võib olla ka TIFF. TIFF on siis see suur skänner, kellel on veel kontoris see suur skänner. Siis XML. XML on siis e-arve formaat. Ja me võtame vastu siis nii 1.1 kui 1.2 formaati. Siis võib DOCS olla, minus on see Wordi fail, JPG, PNG, need on siis nagu pildi failid ja isegi HTML kujul. Ma näitan teile seda HTML kuju ka pärast poole. Et HTML on siis see, kus see dokumendi nagu manust ei ole, vaid see e-maili sisu nagu ongi see kuludokument. Ameerika ettevõtted kipuvad saatma teile sellised faile, kus on see HTML kujul. Nii, ja lähme nüüd korraks siia. Teeme talle ühe värskenduse veel. Ja nüüd on näha, et ta on selle vastu võtnud, ära diginud ja tegelikult juba ka edasi saatnud. Ja tegelikult meie ei pea siia tagasi tulema. Te võite lihtsalt postkastist ära selle dokumenti sisse saata ja minna oma tegemistega edasi. Aga ma võin lihtsalt teile korraks seda näidata. Nii. Ja nüüd Silva, ma annaks Silvale üle. Silva näitab teile, kuidas need dokumentid Simplebooks jõuavad. Nii. Näe, ma piirusin ka, et need dokumentid on mulle kohale jõudnud. Ja kohe jagan ekraani. Nii. Ma olen loodan, et kõik näete jälle kenasti minu seda Simplebooksi vaadet. Ja olen hetkel siis ettevõtte ülevaate lehel. Et meil aegelt ikka veel küsitakse, et oot, aga kuidas ma sinna lehele saan. No, kui te kuskil mujal ringi rändate, siis no, näiteks klikkate siin Simplebooksi logo peale ja siis te oletegi jälle seal. Ja siin on nüüd importitud dokumentid selline väike paneel, et ta automaatselt lisati siia juurde meile. Ja no, kes tahab saata ümber tõsta, eks siis ettevõtte ülevaate lehte saab muuta siin selle hambalt ratakesega. Ma seda ma hetkel näitama ei hakka, et see ei ole meie tänane küsimus. Ja nüüd klõps on siin jätka siin. Ja nüüd ma näen ära, mis mul siin vahepeal juhtunud on. Aha, mul on kaks kuludokumenti tulnud ja üks ostuarve. Ma usaldan Joonast, et ta kontrollis juba tšekid üle, eks ole, et ma ei pea hakkama praegu summasid kontrollima. On ju Joonast noobuta. No, see on siuke riskibisnes, aga okei, see kord võib. Nii kord usaldan teda, eks ole. Aga kui te nüüd siin neid teete, siis vaadake ikkagi igaks juhuks üle, et mõnikord just need ümardamisest tingitud probleemid võivad tekida, et on mõnedel tšekkidel on väga huvitavad summad võivad mõnikord tulla, nii et vaadake üle, aga hetkel selle peale praegu ei hakka aega kulutama. Nüüd nendest kahest ma tahan teha kuluaruande. Ma ei lubanud Joonasel seda teha. Ma tahtsin näidata, et me saame ka niimoodi teha siin, eks ole, et oletame, et ma olen raamatupidaja ja ma pildistan seal need tšekid nagu ära, võibolla mul kasutaja ise tegelikult ei pildistagi, mina pildistan, aga mul on vaja kasutajaga siduda see kuluaruanna. Ja siis ma märgin need siin kaks tükki ära ja vajutan nukuke selle koosta kuluaruanna. No, kas ma ikka olen kindel? Jah, ma olen kindel. Kuna mul hetkel siis aruandvad isikud valitud ei ole, siis ja Joonas ei olnud see kord see aruande isik, vabandust Joonas, ei saa sina raha. Ja mul on hoopiski olnud see siukene tegelaja nagu Villu Põsamille. Aga lihtsalt Joonas oli see hea inimene, kes tema ajast need tšekid ära saatis. Ta on meil eraisik. Ja kui me siia märgime tema pangakonto andmed, siis me saame pärast ilusti kohe maksekorralduse failisid ka talle teha. No, me võime siit märkida Eesti, aga see ei ole koos. See on meil nüüd uus, nii-öelda uus aruande visik. Aruande periood.
vaikimisi tuleb siis meil siin see tänane kuupäev. Vajadusel me saame seda ka muuta, et oleme tegelikult ta esitas nii-öelda septembris. Ja muudame ka aruande kuupäeva ära. Nii. Ja siin on ka tegelikult need kuludokumentid kõik näha. Kõik on tegu ka uued tarnijad, meil need parem ei olnud SimpleBooksis sees. Ja sellega seoses on meil ka kulukontodeks tegelikult need süsteemis vaikimisi määratud esmane kulukonto. Ja kuna me teame, et tegu on autoremondiga, siis me nüüd vahetame siit ära auto hooldus ja remont. Sellegi me ei pea teama konto numbrit, me lihtsalt hakkame trükkima ja leiame. Ja kuna tegu autokuludega, siis valime ka õige käibemaksu liigi, et nüüd siis kas 100% ettevõtluses kasutatav või siis kas osaliselt ettevõtluses kasutatav, et noh, paneme praegu meil on 100% uhtelt ettevõtte auto ettevõttes ettevõtteks. Nii, ja nüüd ma talvestan selle ära. Sellest ma tahan, et ma klikkan siin selle klubi ikooni peale ja siit ma saan nüüd üle kontrollida veel nii käibemaksuta summa kui ka siis selle käibemaksu summa ja kokku. Et kõik need asjad on siin nüüd kenasti niimoodi võimalik üle vaata. Ja ma salvastan ära selle. Ja ma tahan aru, et nii-öelda vaadata, milline siis välja näeb PDF-kujul. Ma hetkel siin kahjuks näidata ei saa, sellepärast, et ta ei ava mul praegu siin seda. Aga põhimõtteliselt siit te saate vaadata PDF-kujul ka seda. Ja kui teil nüüd oli märgitud aruande isiku pangakonto kenasti, siis saate siit kas maksekorralduse faili koostada ja kui teil on ühtesi ka pangaliides olemas, LHV või Sved ja peaksid ka kusjuures SEB, siis saate makse otse panka saata. Ehk siis nüüd need kolm Eesti panka on sellised, kus saab liidetus aktiveerida ja kenasti ka makseid saata sinna. Ja siin me näeme siis ka seda saldat, et palju siis aruandul isikule võlgu on, et juhul kui on tal veel mingid muid kuluaruandeid, mille eest ei ole maksud või vastupidi me oleme teinud tal ettemaksu, et siis see kõik kajastub siin saldas. Nii, aga lähme tagasi, nüüd meile üks tehing veel salvestamata. Ma lähen siis tehingud ostuarvet alla ootiski. Ma tean, et tuleb mul ostuarvet alla see viimane asi. Siin üleval on mul näha, et mul on dokumentid, mis ootavad importimist. Ja klikin nüüd siis siia peale. Nii. Ja võtame ta siit lahti oma korda. Ja kuna meil ka Jaspers ei olnud tarnijana sees varem, siis ka siin meil ei ole täpsemalt teada, kui temaga seotud kulukontot. Ja on läheb ka hoolduse alla, eks ole pesu. On ju sellukene hooldus. Ja vaatan jälle käibemaksu liike ära, ikka meil 100% ettevõtta. Ja see oli meil siis näiteks ettevõtte kaardiga makstud, et sellepärast me lasime ostuarvete alla tulla, sest ettevõtte kaardiga makstud asjad lähevad ka ju oma kindel kuupäeval pangakontolt maha ja siis me saame selle makse just nimelt selle arvega ära siduda. Mina ise kasutan ka seda trikki, et kui ta mul nii-öelda ettevõtte kaardi makse, siis ma märgin siit, et märgi panka saadetuks. Et kui ma nimekirjas olen, siis ma näen, et aha, ta mul nii-öelda pangas ootel. Ta on makstud küll, aga ta ei ole lihtsalt veel ettevõtte kontot maha läinud. Et mul ei teki paanikat, et miks ta mul seal nüüd maksmata näitab punasena, miks ta kaardib punasena. Saame rahulikult. Nii, aga need asjad meil sai nüüd vist üle vaadatud. Üks asi, mis ma veel ütlen, et Joonas ütles, et XML-i saab neil seal ka, eks ole, importida. Aga ma vihjan sellele, et kõik XML alati ei peagi kostpaketsi saada. Siit saate importida ka XML-kujul. Et sellised erinevad variantid. Nii, aga nüüd ma annan uuesti sõna Joonasele. Nüüd ta näitab meile siis aruandeid. Jah. Nii. Nii, sätin uuesti asjad paika. Nii, nüüd siis näitame, kuidas teha ühte
lähetus, aruannet ja siis ma näitan ka, kuidas pidada, natuke näitan, kuidas pidada sõidupäevikud. Nii siis lähemegi, enne me olime siin üksikud dokumentid, jälle see sama ettevõtte on ju, üksikud dokumentid, läheme nüüd aruannet alla ja võtame siit uus aruanne ja võtame lähetusaruanne. Ja käisime välis lähetusel, käisime Lätis. Siis ta küsib alguse lõppkuupäeva, ütleme, et esimene nädal, käisime. Siis ta küsib, mis see lähetuse sisu oli, siia saab vabas vormis kirjutada. Või võib lihtsalt võtta juba kas koosolek, konverents. Lisaks arvestata seda ka, et kui lähetus hakkas pärast 9, vaadake, siis see päevarahade summa muutub ja võib teha lähetus tegelikult ka üldse ilma päevarahadeta, kuigi pigem erandjuhtum. Ja mis veel saab teha nüüd? Kui teil on, ei ole nagu see 50 või seadusest arvestatav summa, vaid on nagu väiksem summa, see on võimalik see üle kirjutada siin. Kui lisate siia numbrist, ta arvutab üle selle uue numbriga. Aga arvestame meie, et meil on nagu seadusest tuleb maksimaalne. Ja ta arvestab ilusti ka seda, et 15 päeva kuus ja 15 päeva ühe lähetuse jooksul on ju, saab 50 eurot ja pärast seda ta läheb 32 peale. Et kui on hästi pikk lähetus üle mitme kuu, et siis ikkagi see ühe lähetuse peal on see esimesed 15 päeva. On 50 eurot. Nii, ja siis tõme salvesta. Siis me olemegi teinud selle nagu kausta valmis ja nüüd saame siia alla hakata dokumenti lisama. Teeme niimoodi, et ma kõigepealt hoopis näitan teile seda, et kuidas siia alla saab ka e-mailiga dokumente saata. Ma tahan teile näidata, kuidas see töötab. Et igal aruandel on ka oma e-maili aadress. Et nagu näha siin, ta teeb sellise arundu nagu Läti, ehk seal Lati, plus minu nimi, plus ettevõtte nimi at kostpocket.com. Ja selle jälle kopeerimiseks lihtsalt klõpsaka siia, et seda ümber pole mõtet kirjutada seda nii pikka ja kirjulist aadressi. Nii, ja siis ma lähen oma postkasti ja siin mul on üks Bolti arve. Nii, pean teid jälle siit eest ära tõstma korraks. Ja ma lihtsalt saadan ta edasi sellele aadressile. Nii. Ja saada. Nii, ma näitan teile ka pärast, et siin on Boltiga on hästi huvitavalt, et siin tegelikult on nagu enamik andmeid olemas, aga tegelik arve on ju siin selle lingi all. Et siit peaks võtma selle arve. Aga samal ajal nüüd lähme uuesti siia äppi keskkond tagasi. Jälle samamoodi, ta läheb nüüd natukene aega, või nüüd. Ta võtab selle vastu, digiteerib ja siis ta ühel hetkel tekib meil siia. Samal ajal saame meie juba uue dokumenti lisada siia. Me ei pea ootama. Lisame siit, näiteks tundub, et S-paki arve. Ja jälle samamoodi kuulub hüvitamisele. Soovime raha tagasi saada. Majanduskulu. Seekord kommentaari ei lisa. Jälle tundub, et sai ilusti kõik kätte. Esita ja juba ongi see arve siin aruande sees olemas. Nii, teeme nüüd värskendusega. Vaatame, kas see Bolti dokument on ka jõudnud. On jõudnud, aga on veel digiteerimisel. Et nüüd on, ootame natukene veel, et kuni ta saab digiteeritud. Et enne need dokumentid kuhugi ei liigu, kui teie ise vajutate aruande valmis. Et te võite täiesti vabalt ka niimoodi, et kuu alguses teete kuluaruande näiteks september või oktober 2022 ja terve kuu lisate sinna kogu aeg nagu dokumente ja kuu lõpus vajutate aruande valmis, siis ta läheb ühe pakina edasi raamatupidamise tarkvarasse. Nii ja olemas, nüüd sai lõpetada ka töödemaaga. Teeme ta korraks lahti, jälle hüvitamise pealt lisame, et eraisikuna, et seda raha soovin ka tagasi saada ja nüüd vaadake, milline see PDF välja näeb, ta näeb natuke teissugune välja kui see e-maili aadress, sest ta võttis siit, näitan teile seda ka, ta võttis selle linki alt, ta sai aru, et see on Bolti dokument ja ta teab juba, et aha, Bolti dokumenti puhul lae siit selle linki alt see õige PDF alla. Ja. Nii. Ja. Ja siin me ka rohkem midagi tegema ei pea. Oletamegi, et nüüd meil rohkem dokumenti pole, siis saadame selle aruande nagu SimpleBooks ära.
Nii, esitatud ja saadetud. Nüüd läkski teile. Ja ma näitan teile veel viimases on seda, kuidas teha sõidupäevikud. Läksin siis uuesti jälle aruanded, uus aruanne, sõidupäevik. Ja oletame, et see on siis septembri oma. Nii, nüüd on jälle, see kaust on loodud, nüüd on siis alla need sõidud vaja lisada. Mingi lisa kilomeetrid, nüüd näiteks 25 esimene, marsruut, mis et Tallinn, Rapla, Tallinn näiteks ja kliendi kohtumine. Juhtumine. Nii, jätka. Nüüd ta küsib, et kas see oli ettevõtte auto või isiklik sõiduauto. Minu arust see süsteem töötab päris hästi isikliku sõiduauto puhul, et kui teil on ettevõtte auto ja nagu kõik sõidud tuleb nagu sisestada, siis võib-olla on mingi lihtsam ja parem viis on ju, kui neid nagu manuaalselt siin ükshaaval iga sõituga nagu lisada. Aga kui on nagu isiklik sõiduauto, millega vahel tehakse ette sõita, siis on päris mugav. Nüüd on vaja lisada siia see auto numbrimärk. Näeme siia kohalise numbri. Ja nüüd siis odomeetri näid ka. Oletame, et meil on päris täitsa nagu uus masin. Ja Raplasse edasi tagasi ütleme, et umbes 150 vanaema juurest ka tee peal läbi, siis umbes 110 km. Nii, jätka ja ongi esitna. Ja nüüd ongi see nagu lisatud. Ja nüüd ma saan siia järjest lisada neid sõite juurde. Ma lisan ühe sõidu veel, siis te näete, et ta teeb need tükkideks ka. Teeme äkki jälle Tallinn, Rapla, Tallinn ja nüüd ta jätab ka eelmise selle odomeetri näidu meelde. Ei pea päris nagu otsast uuesti lisama. Nii. Nii korralik, et ta vahepeal ühtegi sõitu muud ei teinudki või? Jah. Ainult töö jaoks on mul saada. Ja samamoodi, et saate kuu aega siia neid kogu aeg neid sõite lisada ja kui üks hetk on valmis, saategi vajutada esita aruanne, esita ja saadetud. Ja seda saadab nagu Simplebox edasi. Nii ja Silva nüüd siis näitad meile, kuidas need Simplebox ka välja näevad. Ja? Just nimelt, ma juba käisin vaatamas, et viuk ja kohal. Nii. Nõnda viisi. Nii ja mina olen jälle siin oma esilehel ikka üks minu selliseid lemmikuid startikohti. Ja jälle mul on kaks dokumenti ootel siin. Võtan jätka siin ja näen lähetusaruande sõidupäevik kenasti olemas. Võtame siis selle lähetusaruande esimesena. Nii, aruandav isik on meil Joonas ja me olime tegelikult juba salvestatud aruandat isikute alla. Sellepärast meil ei ole tema juures seal nüüd märgetet uus. Ehk siis siin on ka hea näha, et sa oled, kuidas on erinevad variandid, et tema juba oli olemas. Nii, reisi eesmärk on veel siin ka kenasti kirjas, et näed koosolekul käis. Aruande kuupäev tuleb meile siia jällegi automaatselt vaikimisi see tänane kuupäev. Ja no, eks seda saab nüüd jällegi muuta, et no, millal ta meile selle aruande ära esitas. No, oli natukene laiski esitaski täna. Oleks meil kohe ära esitada, aga no. Ise teab, varem ei saanud oma kulusid hüvitatud järelikult. Nii, ja siin no, meil päevarahad näha ja all on need kuludokumentid. Jällegi, kui meil oleks nüüd kulukontod seotud juba nende tarnijatega, siis oleks ka olemas. No, paneme näiteks meil. Tegelikult meil ei ole päris sellist õiget kulukontot hetkel, aga ma lihtsalt panen, näitan, kuidas ma siin vahetan neid. Aga siit ma ei hakkagi praegu vahetama üldse. Et kuludokumentsid kuupäevad on ilusti üle tulnud. Ma siin kohal lisan siis, et sa ütsid mulle ka, et väga tark oleks jah, need tarnia järgi lisada need kontod on ju, et siis ei peakski neid üle vaatama. Et siis nagu, et kui see tarnia, siis ta lisab kindla konto ja kindla käibmaksukoodi. Just, aga seda ma näitan veel pärast poole ka, et meil on, sa pidid mulle saatma ühe Aleksela tšekki. Mida tundub, et ma jälle ei teinud, on ju? Ja,
No ikka juhtub, eks ole. No see on see hea näide, et kuidas võib tegelikkuses päris elus ka minna niimoodi. Lubad küll midagi, aga no vahest ei lähe päris nii. Ehk siis, nüüd on meil näha päevarahade summasi ja all on meil nüüd need tšekid. Nii. Ja kuludokumentide summa on meil siin ilma käibemaksuta, kuludokumentid kokku ja aruanne kokku. Ja tegelikult on meil siin kaasas ka see PDF fail sellest aruandest, mis kostpaketi poole peal koostati. Ehk siis kui me jätsime nüüd, et importi dokumentide manused, võt siis ta võtiski selle kenasti viisakas kaasa siin. Aga seda ma jällegi praegu hetkel näidata ei saa, et seda siis vajadusel saate ise lähemalt vaadata. Nii, ja salvestan ära. Ja Silva, sa vist ei saa selle pärast näidata, et sul on mitu ekraani, ta tuleb lihtsalt valele ekraanile. Valele ekraanile, selles on see jama. Et mina ise näeksin küll, aga teie ikka ei näe. Nii. Ja siin on siis ka kandes meil kenasti need eraldi välja toodud. Kõik, mis vaja. Ja jällegi saame siit makse otse teha, kui me tahame. Kui meil on joona see pangakonto andmed sisestaks. Ma ütlen saladuskattal, et ma saatsin Aleksla dokumendi ka sisse. Okei. Okay. Ma kontrollin üle siis. Nii. No näed, täitsa õigus. Aga enne seda ma piirun ikkagi veel sõidupaelikud korraks. Oih, näed. Tüüpi saab siit tegelikult muuta, aga üldimul ei ole seda vaja muuta. Kõpsame siia peale. Nelle aruande visik, aruande periood. Aruande kuupäeva on meil ikkagi tänane, aga kuna ta on septembri periood, siis muudame selle aruande kuupäeva siis 31. septembriks. Ja siin on meil auto number näha. Ja siis ka nii-öelda need sõitude kuupäevad, sihtkohad ja läbisõidud. Et juhul, kui nüüd keegi mõtleb, et ta on aru kaval ja muudab nii-öelda hüvitise määra suuremaks, noh, arvake uuesti, te peate ikkagi erisoodud siis maksu sellisel juhul maksma ja süsteem tunneb selle ära. Aga paneme tagasi, et me ei taha eri soodustust maksta. Nii, ja jällegi on siin meil see aruande fail juures. Ja salvestame ära kõikust. Ja kuna nüüd kõik need sõidupäevikud, lähetused ja kuluaruanded on nii-öelda ühe süsteemi all, siis põhimõtteliselt te saate siit raportid aruanded isikud vaadata, nii-öelda sa saldad, et palju on ühele aruandale isikule parajasti ka võlgu ja mis asja teeks. Meil on ka Villule natu maksnud ja Joonasele maksnud. Eks me siis hakkame varsti maksma ka. Nii, aga nüüd ma lähen tagasi selle esile. Ja kuludokument. No ma teen selle siit ka kuluaruande üksikuna. Ja. Nii. Ja näete, Aleksela oli meil siis olemas juba tarnijana salvestatud, talle oli määratud ka kulukonto, siis see võeti nüüd kenasti juba andmetest kaasa. Käibemaksu liigi peame praegu veel ära vahetama. Ma ikka loodan, et see jõuab ka varsti sinna maani, et arvestatakse ka sellega, kuidas pidi. Aga praegu on seda vaja vahetada. Ja nii lihtne see oligi, et salvestan jälle ära. Ja ma näen, aruandud isikud all, no jõudnudki, Joonasele põld kasvas muud kui firma järjest rohkem põlgu. Ma teen neid aruandeid veel varsti sinna. Ja, need peavad ikkagi põhjendatud olema. Et see on selline raamatupidajate ja kuludokumentide esitajate vaheline tavapärane vaidlus vist. Nii, aga ma näitan korraks tarnija kaarti kaasaseks ole. Partnerid, kliendid ja tarnijad. Ja kus mul see Aleksel on? Võtan siit toimingud menüüst muuda klienti tarnija. Ja võt, siin on mul see kulukonto nüüd ära talle valitud.
Et siis siia saab jah ühe konkreetse kulukonto valida. Ja et kui on nagu võib-olla mitu erinevat kululiiki tegelikult tarnijaga seotud, siis siia saab ainult ühe määrata määrake see, mida kõige sagedamini esineb. Et siis seda saab ka vahetada, et see ei ole ka jällegi nagu kuskil jäigalt lukus, et igal nii-öelda kuludokumentil on seda võimalik muuta. Nõnda viis. Aga nüüd ma siis annan vist vahepeal jälle uuesti Joonasele sõna tagasi. Et, ja. Ma räägin natuke täpsematest seadetest, mis meil saab teha ja hinnastamisest ka ja mul on väike üllatus ka teile, kes siin lõpuni vastu pidanud on. Uuesti siis korraks Costpocketi lehele tagasi. Ma näitan teile erinevaid seadeid, mis on võimalik, nagu mida võimalik meie juures muuta. Lähmegi siis üleal paremad seaded ja siis kõik nad hakkavadki siis minu konto, minu lihtsalt eesperekonna nimi. Siis see e-maili aadress, millest me rääksime, kuhu saab dokumente saata, siis keelevalik, need keeled olemas, siis on ettevõtte andmeid. Ettevõtte andmetel võib-olla üks huvitav asi on see, et lisa minu teise ettevõtte arvele, et näiteks kui olete raamatupidamisbüroo ja teil on mitu klienti ja te soovite koond arvet saada, siis kui te selle sisse lülitate, siis teil on võimalik valida. Et kellele see koond arve läheb, näiteks ma saan panna, et Costpocket OÜ läheb selle ettevõtte eest arve. Eks siis selle simple.cpoÜ ettevõtte eest läheb arve Costpocket OÜ-le sellisel juhul. Aga ärme seda siin praegu muuda. Siis liidestused on just simple.cpoÜ järgi. Kasutajad, näitan seda ka teile. Oleme siin Silvaga kahekesi praegu. Meie mõlemad oleme administraatorid. Mida on veel võimalik teha, on administraator võimalik muuta kasutajaks ja ülevalt on võimalik lisada uus kasutaja. Ja siis tulebki siia lihtsalt lisada inimese e-maili aadress, valida, mis keeles ta selle kutse saab ja kas ta on siis administraator või mitte. Suuke kuldreegel võib-olla on see, et kui te siia näiteks regate ettevõtte ära, nüüd soovite ettevõtte juhti lisada siia, et võib-olla kuldreegel, et kui ta just ei ole nagu väga tihedalt raamatupidamisega seotud, et siis ärge teda lisaga administraatoriks. Et kui ta on administraator, siis ta saab liidestus muuta, hinnastamis, siis ta saab kõik asju muuta. Kui ta on lihtsalt kasutaja, siis ta saab dokument esitada. Ja kui te selle kutsega välja saadate, siis sellele uuele inimesel, kellele selle kutse saatsite, temale tuleb õpetus e-mailile. Et ta saab õpetuse, et nii, et lae app alla siit, registreerima kasutaja, et kuidas edasi minna. Põhimõtteliselt. Nii, kasutajad. Siis hinnastamine. Sellest ma räägin täitsa lõpus veel näitan kodulehelt. Seal on paremini lahti kirjutatud, aga siit saab teda vahetada. E-arved, sellest me ka enne hästi põgusalt rääksime, et siin on võimalik see aktiveerida. Pärast siis aktiveerimist peab, mis oli 7 päeva jooksul, selle rikis siis ettevõtte juhatuse liige siis selle kinnitama, selle aktiveerimise. Raamatupida saab ka ise aktiveerida, aga kinnitama peab nagu juhatuse liige. Siis natukene täpsemad seaded. Siis on halda dokumendi esitamise sätteid, et ma näitan praegu, minul on kõik need olid sisse lülitatud, aga mis on nagu võimalik teha, on võimalik panna Express Resume peale. Eks siis kui nagu ettevõtte juht on, et ma ei tahaks hästi lihtsalt pildi teha ja mitte midagi muud ei taha teha rohkem. Näitan teile, kuidas ta siis töötab, kui me paneme Express Resume peale. Ja me siit võtame selle liinirongid. Nii küsib, kas lisame aruandesse, jäta aruanne vahele ja ongi juba on ju. Näitab kõiki andmeid, dokumenti ja esita. Ja saadabki ära raamatumist tarkvarasse. Ehk võtsime need on ju vahe sammud ära sealt vahelt. Nii. Ja mina ütlen, et see juba jõudis kohale. Ja. Tõesti Express. Nii. Ma muudan selle tagasi, sest muidu ma unustan ta ära ja siis pärast, kui ma kellegi näitan, siis ma olen, et miks ta nii tegi. Ja on ka võimalik tegelikult neid kululiike on võimalik muuta. Kui ma lähen halda kululiike siia, siis siin on ju need tavalised kululiigid, aga tegelikult on neid võimalik muuta.
Näiteks kui sa soovite, et see ei oleks sõiduauto, oleks lihtsalt auto ja isegi on võimalik alamkategooriad lisada neile. Kui te lähete sinna autosse, siis sealt tekivad järgmised valikud. See on võimalik nagu alamkategooriaid lisada. See on ka päris äge. Nii. Ja siis, ootame, kas ma see välja võtsin. Ja jälle unustasin. Nii. Nii. Siis on ka kinnitusring. Meil ta on veel betas. Ma praegu teile nagu lähendalt näitame äkka. Veel mõned seadistused on luba kasutajatele siis ettevõttega liitud. Ehk kui ettevõtte juht saab ise oma ettevõttega põhjast nagu liituda. Et tavaliselt see on ettevõtte sisse ütleda, aga see on võimalik ka välja ütleda. Siis ei saa mitte keegi selle teie loodud ettevõttega liituda. Meil varsti me muudame sellega ära niimoodi, et üldse, et see hakkabki kõikide ettevõttele olema algust väljas. Siis automaatne dokumentide esitamine, edastamine. Ehk siis kui teil tuleb e-maili peale, e-mailiga saadeta dokumenti sisse, siis kas ta saadetakse automaatselt edasi või ei saadeta. Meie tegime enne läbi ka, mäletate, ma saatsin e-maili pealt, see dokument läks ise edasi niimoodi, et mina ei pea tegelikult mitte midagi muutma või puutuma. Aga võib-olla on ju mõni ettevõtte, kus on, et kindlasti, et ettevõtte juht peab ikkagist üle vaatama veel või et ta peab ise saatma. Üldiselt ka pigem väikestel ettevõtetel lasta olla sees, et las nad lähevad otse automaatselt edasi. Ma arvan, et see võib küsimusse tulla siis, kui on kasutusel see kinnitusring. Et siis tahetakse üle vaadata ja kinnitada nii-öelda. Ja kui kinnitusring on, siis ta töötab natuke teistmoodi, siis ta igal juhul see kinnitusring võtab kinni ta. Et siis ta ei saada automaatselt edasi, vaid ta võtab selle nagu kinni ja siis see, kuni see kinnitaja on selle ära kinnitanud. Siis aruanded on ju. Nägite enne tegime ka kuluaruanded, lähedusaruanded ja sõidupäevikud, et kui ei soovi neid, siis võib selle kinni lülitada. Isegi võib-olla kui ongi väga väike ettevõtte ja väga palju ei käi lähetustel ja raamatupidajal ongi täitsa okei. Ja ettevõtte juhil on oma ettevõtte kaart ka, võib-olla ei olegi vaja aruandeid. Et siis on see võimalik nagu kinni välja panna. Siis aruande seaded. Siin on siis võimalik ka muuta nagu päevarahade piirmäära ja siis sõidupäeviku määra, et on võimalik see üle kirjutada. Näiteks kui teil on see, olen kaks on ju, saate sellest üle kirjutada. Või siis selle 0,30 samamoodi saate üle kirjutada, kui teil on mõni muu taksomeetri näit või kilometri määr. Nii, siis luba üksikute dokumentide saatmine tarkvarasse. See on võimalik kinni keerata. Millal see, noh, see on pigem suurtele ettevõtetele, et kui ongi suurem ettevõtte raamatutud, tema ei taha ühtegi dokumenti üksi, kõik peab olema aruandes, on ju, et siis on see võimalik kinni keerata. Siis kasuta nime edastat programmi. Seda me soovitame kasutada siis, kui raamatupidaja on see, kes pildistab dokumente ja ta ei soovi, et kasutajad, noh, siis tema nimi on ju, kui tema asja pildistab. Tema nimi läheks programmi kaasa, siis on võimalik see siit välja lüütada. Või vabastust võidid sisse lüütada. Kui sisse lüütada, siis ei lähe nimi kaasa. Siis välisma dokumentidelt ei loeta käibemaksu, on võimalik sisse lüütada. Eks siis välisma dokumentidel on netto võrdub bruto, on ju, käibemaks 0. Ja meiega on võimalik digiteerida ka arve ridu. Seda me pakume ainult koos inimdigiteerimisega pakettides ja see on siis 2 senti arve rea kohta. Et oleme võimalik ka, et kui keegi soovib, siis on võimalik arverida digiteerimine. Nii. Ja täpselt see, et ja ongi suures plaanis siit ka kõik. Ma räägin ka 2 sõna hinnastamisest. Ehk nagu ma ka alguses mainisin, meil on siis on ju robot digiteerimine ja koos inimesega digiteerimine. Alati, kui te ettevõtte meie juures teete, olete kõigepealt tasuta demo peal. Ja tasuta demos ongi 5 dokumenti kuus, kui saab täis, hakkab karjuma, kuule, palun vali pakett ära, tasuta demos ei läbi. Kui pakett ei vali, ootad uue kuuni, jälle 5 tasuta. Et see ongi tasuta demo peal. Siis esimene hinnastusega pakett on see kuldpakett, kus on 5,6 kasutaja kohta ja seal on 100 dokumenti, tuleb nagu iga kasutajaga ettevõttele 100 dokumenti. Ja ei ole vahet, kes need esitab. Võib olla niimoodi, et üks esitab ühe, teine esitab 199.
sobib. Ja kui läheb üle 100, siis ta lisab 5 eurot juurde arvele ja lisab järgmised 100 dokumenti juurde. Ja see siis on ka kasutaja põhine. Siis on 7 euro pakett, siis 7 euro pakett on 30 dokumenti iga 7 euro kohta. Miks ta on nii suur erinevus, miks siin on 100, siin 30 ongi, et siin päriselt on ju meie poolne inimene vaatab need dokumentid üle, mis tähendab, et meil on reaalne kulu iga dokumentiga. Siin on ju robot digiteerib, ehk roboti ehitamine alguses on kallis, aga kui ta juba olemas on ju, siis ta teeb oma tööd ja otseselt mingit selget kulu iga dokumentiga meile nagu ei teki juurde. Aga siin on ju tekib. Kui 7 euro pakett läheb üle 30, siis see läheb tükki põhiseks, ta lähebki 0,40 senti tükk dokumendi kohta. Ja siis ongi dokumendi põhine, kus ongi 40 senti dokumendi kohta hinnastamine. Ja siin kasutajate arv ei ole piiratud. Näiteks Tallinna Tehnika Ülikool kasutab seda. Seal meil on vist umbes kuskil 2000 kasutajat, kui ma heeksi. Aga dokumendi maht on ka umbes sama suur. Ehk neile sobib hästi tükki põhine hinnastamine. Ja meil on ka väike soodustus raamatupidajatele, et kui te olete raamatupidaja ja teil on 2 aktiivset klienti teie all ja te tasute kõiki teist nagu arve ise, eks koondarve tuleb teie OÜ-le, teie enda ettevõttele, siis on igas ettevõttes saate teie olla administraator tasuta. Ehk näiteks on, kui kasutate seda 5-eurost paketti, olete teie administraator, ettevõtte juht on pildistaja. Nii. Kasutate seda 5-eurost paketti, teie olete administraator, ettevõtte juht on pildistaja, siis ei ole mitte 10 eurot, vaid ongi 5 eurot kahe kasutaja eest. Nii. Ja veel viimane asi minu poolt. Kõik, kes pidasite praeguse hetkeni vastu, et kui te nüüd lisate oktoobri jooksul uue ettevõtte, siis on selline leht, kus on, et kas sul on sooduskood. Kui te lisate sinna SimpleBooks 2022, siis saate kuu aega täitsa tasuta kasutada. Ehk võite hinnastamise peategi tegelikult või võite või peate ära valima, aga me teile arvet ei tee oktoobri eest. Et arve teeme alles 1. detsember, siis novembri eest. Terve oktoobri kuu saate nagu tasuta kasutada. Nii, mina olen nüüd lõpuni jõudnud. Mina tahtsin lisada juurde, et meie mõtlesime ka seda, et kes nüüd SimpleBooksi kasutajad veel ei ole, et need siis kuni selle nädala lõpuni registreerudes SimpleBooksi kasutajaks saavad kasutada sooduskoodi CP22. Ehk siis annab see 3 kuud tasuta SimpleBooksi kasutamist. Aga kuni selle nädala lõpuni siis registreerunutele. Siis... Meil vist on ka üks küsimus, et palun lisaga adminiks, keegi kirjutab e-maili aadressi, kes tuleb adminiks lisada. Mulle tundub, et seda oleks parem teha, kui kirjutage meie supporti. Et siis saate täpselt öelda, mis ettevõttel on see admin vaja lisada ja kes seal praegu on. Ja et see on vast kõige mõistlikum selle administraatori vahetusega või administraatori lisamisega. Et vahel meil juhtub küll seda, et keegi on kunagi ammu ettevõtte registreerinud, aga nüüd keegi ei tea, mis e-mailiga see rigati ja keegi ei saa ligi sinna. See võib lihtsalt meile kirjutada, et siis meie klendi tugi vastab teile, et kes seal on praegu admin ja kui tõesti on kõik e-mailid, kes seal, või see admin, kes seal praegu on ammu juba ettevõttest lahkunud ja ta ei, on juba elab kuskil välismaal, siis me saame ise ära vahetada ka selle. Ka. Ja Silva, vist üks küsimus tuli veel, et ja, kas teil oli mingi kood? On? Ja, ma just vaatan, kas ma saan selle chati kirjutada. Äkki saad kuhugi selle kirjutada või lisada? Seda. Kas ma seda chati saan niimoodi? Ei, ma vist ei saagi. Nii. Äkki üks variant, kui sa teed Wordi, teed mingisuguse faili lahti ja kirjutad sinna hästi suurelt selle koodi ja jagad ekraani. Ja, kohe näitame teile seda SimpleBooksi koodi ka. Cost Pocketi kood oli siis
Simple Books ja see aasta on ju 2022. Me tavaliselt, kui seal on mingi kirja viga, siis me oleme tavaliselt andeks andnud ka. Nii, siis nüüd on natukene tulnud ka küsimusi. Et siis, et kuidas Costpocketiga alustades toimida? Kas peab kõik jooksma majandusaasta kuludokument tagantele üles laadima? Vabalt, täitsa vabalt võite. See on niimoodi, et kui te praegu alustate ja oletame, et teil selle aasta, 2022 aasta ühtegi dokument ei ole veel Simple Booksi lisatud, siis te täitsa vabalt võite kõik aasta dokumentid juba läbi meie nagu saata Simple Booksi. Dramatupidaja saab siis seal nendega edasi majandada. Et vabalt võib saata terve jooksva aasta dokumentid. Lihtsalt vaata, kui teil on need juba olemas seal tarkvaras, siis ei ole mõtet uuesti vast saata, et kui need on juba Simple Booksi sisse võetud. Nii, Silva, sa möllad selle koodiga. Nii. Kuidas toimida, kui tšekil arvel on mitu kulu liiki? Silva, vist ma võibolla küsiks seda sinult. Sa saad Simple Booksis teha selle on ju mitmeks reaks on ju. Ja loomulikult. Ja, et siis teil on võimalik. Kuidas ta töötab on niimoodi, et Costpocket digiteerib erinevad read, kui käibemaks on erinev. Ehk näiteks kui teil on dokument, kus on null käibemaksuga ja 20, siis ta teeb nendest kaks rida. Või kui ta on 29% näiteks, et siis ta teeb ka mitu erinevat rida. Ja, aga kui ta on ikkagi, vaata ta on 20, siis võibolla meie pruugigi teada, kuidas seda oleks vaja jaotada. Et siis jah, te saate Simple Booksi sees nad ridadeks jagada. Just. Nii. Nii, kas on näha? Tuttele Simple Books 1 kasutajaks registreerijatele kui nädala lõpuni sooduskood CP22 võrdub siis 3 kuud tasuta Simple Booksi kasutamist. Päris hea diil, 3 kuud. No jah. Me saadame teile ka kokkuvõtva e-maili. Ma proovin sellega sinna lisada, et te näete seal seda informatsiooni ka. Nii. Siis keegi ütleb, et kuuenda alla saab kirjutada, siis veel on üks küsimus, et teie raamatupidamine on nähtav ka maksuametile. Kas teie raamatupidamine on nähtav ka maksuametile? Huvitav, mida siin nagu mõeldud on? No Simple Booksi poolelt ma ütlen, et meie küll nagu maksuametile ise mingisugust infot ei jaga, et meil on ainult see variant, et kui te ise selle käibemaksu aruande seal vajutate nupule, et saada maksuametisse, siis jah, nii palju saame jagada, aga see on kõik. Ja meil ka sama, me ka nagu mingid aruanded või tšekke neile ei nagu nüüd automaatselt nagu ei ole saata, ei saada ka on ju. Et aga kui teil on vaja mingid dokumente maksuamet esitada, siis tegelikult on meie juurest võimalik nad iga kell alla laadida. Ja me hoiame nagu ma enne ka rääksin, hoiame nad ilusti alles 7 aastat. Et igal hetkel saate need alla laadida. Ja siis saate ise esitada otse. Et maksumetile. Siis veel on üks küsimus, et kas võin postiga saata sisse paperchekid? Ja, et kui teil on juba nad pildi kujul on ju, te olete juba teinud nendes pildid ära või keegi teine nad pildid teinud ära, siis te võite e-posti manusesse lisada need. Ma võibolla näitan teile ühte asja veel, mida saab teha. Kas ma saan hästi kiiresti cloud. Meil on ka üks selline keskkond. Nii. Saata postiga paperchecki, et Costpocket pildistaks ja sisestaks. Et seda vist ikka päris ei... Niimoodi päris ei saa. Et saata postiga meile paperchekide, siis meie pildistaks. Muide sellised teenused on täiesti olemas Soomes ja Poolas ka, et see on täiesti võimalik, aga ma olen natuke kahtlev, et te tahate sellest maksta või ma ütlen siis niipidi, et jah,
Jah, okei, okay. Jah. Ma tahaks, et jõuata sellest maksta. Mõelge, see tähendaks, et meil oleks keegi inimene tööl, kes ootaks seda teie posti ja lihtsalt pildistaks neid nagu terve aja. Et ma ei joo, ma jah, väga huvitav. See on esimene kord, kui keegi mind küsib sellise teenuse kohta Eestis. Et ja näitan teile ühte väikest asja veel. Nii. Jagan korraks ekraani kohe. Meil on tegelikult olemas ka pilvekeskkond, ma seda üldse räägin, et just kui on suur mass dokumente, see on, võib seda olla hea kasutada, jälle see ekraan on mul see natuke ees. Kuidas, eks siis kui te meie juures ettevõtte registreerite, teil on alati ka juurdepääs sellele keskkonnale ja kuidas siia saab? Kui te lähete meie kodulehele, kodulehel on logi sisse. Siit logite sisse, jõuate alati sellisesse keskkonda. Et siin on võimalik teil igal hetkel nendele dokumentid ligi saada. Ja no, näete neid samu dokumente, saate neid avada, saate need alla laadida. On ju, et siin saab neid asju kõike teha. Jälle see pilt on mul natuke ees. Nii. Ja ma tegelikult tahtsin teile näidata seda sellepärast, et kui me rääksime hästi palju enne, et kui kellegi ongi tehtud tunnik pilte või et no, juba on nad kuskil olemas, kuidas nad nagu lihtsalt ära esitada, et siis siin on see nagu dokumenti lohistamise võimalus. Et on võimalik siia suur mass dokumente lohistada, sest ta lihtsalt järjest laeb neid ülesse. Saate samal ajal minna kohvi tegema ise, sest ta laeb nad ülesse, digiteerib nad järjest ära. Jah. Nii. Joonas, üks küsimus on tulnud, mis ka rohkem vist sinu valdkonda. Aha. Nii. Kolme erineva firma raamatupidamist, kõigile erinevad meediaadressid, kuidas siis oma telefonis pilte teen ja õigesse firmasse saada? Jaa, sellega on niimoodi, et jaa, mina soovitan, isegi kui on kõigil ettevõttel erinevad e-maili aadressid, mina soovitaks need ettevõtted ikkagi ära registreerida ühe e-maili aadressiga, sest siis on võimalik teha sellist asja. Jälle ma korraks jälle jagan ekraani. Nii, lähen siia meie appi keskkonda. Ma unustasin seda enne teile näidata. Siin üleval on teie ettevõtte nimi. Kui te vajutate klõpsti siia, siis te näete listi ettevõtetest. Ja te saate tegelikult hästi lihtsalt neid vahetada. Te saategi ettevõtete vahel hüpata. Aga... Vaatake, kui teil ongi, kui te registreerite kõik kolm ettevõtet erineva e-maili aadressiga, siis on ju see mure, et te peate kogu aeg appis sisse välja logima. Et taate ühte ettevõttes lisada, logite ühe e-mailiga, siis välja, siis teise. Et see on, ma kardan, see maru tüütu. Et kui pigem, ma arvan, et mõistlikum on pigem see, et jah, registreerige ühe e-mailiga need kõik kolm ettevõtet ära, siis te saate selle... Sama e-mail jäi ka kõikidele nendele ettevõtetele ligi. Et nii on kõige lihtsalt meie ise ka samamoodi, et minul on siin igavane list. No minul on ta nii palju, sest mul on hästi palju kast testfirmas ja erinevaid ettevõtteid siin registreeritud. Uuesti see sama küsimus, et kui arvel on kaks või kolm rida, mis kõik on erinevad kulud, siis kuidas toimida? Silo, kas sa tahad näidata või? No, jah, okei. Ma jagan või lõpetan jagamise. Nii. Seda on pigem lihtsam juba tark raamatus tarkvaras nagu lahti lõhkuda see arve. Ehk siis mul on siin liinirongide tšekturi, ma kasutan selle lihtsalt ära. Et ta on siia sisse tulnud, eks ole ühe reana, aga ma siis võtan nii-öelda selle algse manuse siit kõrvalt lahti. Et siin ma klikin nii-öelda parema hiiregrafiga ja vajutan, et ava link uues aknas, siis ma näen nii-öelda seda tšekki ka kõrval. Ma hetkel ei hakka see lahti võtma, aga oletame, et mul on siis, ma võtan praegu lihtsalt sellise suvalise kulukonto. Et osa sellest on näiteks bürookulud, ütleme, et 5 eurot läheb bürookulud alla ja järelikult ma siit reaalt esimeselt reaalt siis võtan selle 5 lihtsalt vähendan ära. Et muud valikud jah nagu ei ole. Ja siis ma saan nagu ära saamast. Nii ta käibki.
väike tükeldamine. Nii, veel tuli üks küsimus, et aga kui arved tulevad erinevatele aadressidele. Nii, vist kaks küsimust teilt koos. Et selles, et meie ei kontrolli või vali, mis e-mailites neid meie süsteemi saadate. Et täiesti vabalt võibki olla niimoodi, et ühe e-mailiga te logite meie süsteemi sisse, aga teil on kaks e-maili veel, kuhu tuleb arveid ja need lihtsalt saadate nendelt edasi. Et meie seda nagu ei kontrolli. Või ei nagu me ei piira teid. Eks siis, et kui see e-mail ei ole meil kasutate seas, siis me sellelt e-mailt vastu ei võta. Et meil sellist piirangut ei ole. Et erinevate aadressilt saate saata dokumenti sisse. Aga igal ettevõttel oma unikaalne meil jaadus selle järgi ju tuvastatakse. Täpselt. Ja siis teine küsimus on, et kuidas EP arve õige ettevõtte alla lisab. Nii, ma korraks selle jagan veel ekraani. Ma näitan teile, millised need e-mailid välja näevad. Nii, nüüd jälle see sama ettevõtte, lähen seadet ja igal ettevõttel on see unikaalne. Näiteks siin on minu nimi plus ettevõtte nimi @kostpak.com. Siin ongi see simplebooks.cp@kostpak.com. Nii, nüüd kui ma vahetan, lähen mingisugusele järgmisele ettevõttele siia ja võtame selle näiteks. Nii, vaata, siis siin on ta teissugune. Ta on ikka minu nimi plus, aga vaata ettevõtte nimi täiesti teine. joonase.müügiteenused@kostpak.com. Et need e-mailid on kõik nagu unikaalsed. Iga ettevõtte meie juures on unikaalne e-maili aadress. Natuke nagu igal inimesel on oma e-maili aadress. Et saadate, siis läheb nagu selle inimesele see. Nii, kas on äkki Maritile ka küsimusi? Marit on salaja meil siin niimoodi nagu ära kadunud. Vaikselt minema läinud. Ma tegelen lastega nüüd. Nii, aha, veel. Tuleb veel. See sooduskoodi saab ka tagantel kasuta regasi neile kostpoketis ära. Ei saa. Aga tead, kirjutage Joonas, et ma saan selle ise teile lisada tagant järgi. Et muidu tegelikult jah ei saa. Et see on ainuke koht, kus seda saab lisada, on siis, kui uus ettevõtte registreerida. Tegelikult jah tagant järgi kahjuks ei saa lisada. Aga kui teie kirjutate, siis teile me teeme randi. Aitäh Taivile. Ja on kuul Taivuseid sõnu. Et kõik lukada, aga ikkagi. Aitäh. Ja. Nii, aga mulle tundub, et me vist võime hakata otsi kokku tõmbama. Jah, tundub nii. Mm-hmm. Ma jah, tahan öelda, et aitäh kõigile, kes tulid. Aitäh kõigile, kes on nii kaua vastu pidanud. Teid on 58 veel alles, nüüd on 57. Et minust kõige rohkem oli 77 korra, kui ma õigesti nägin. Et ja loodan, et me lõime teile mingid väärtust täna. Loodame, et te saite mingid uusi teadmisi, midagi, mida kasutada, mis teeb teie elu lihtsamaks tulevikus. Ja. Aitäh kõigile ja kohtumisteni siis kas kostpoketis või simplebooksis, eks ole?